e lei sta solo sopportando perché lei non sta dando i baci salutate, andiamo non è un po' quel lino matti andiamo a fare qui ma non mi fanno lì desi desi tucati ui guarda come si è messa dei tucati dai, vai a leone, vieni ma che cacchi deve essere fanno lì non ho sentito ma ma che non è qua shhhh ma che fai deve fare proprio la sexy è un po' bello è un po' bello amore, io ti do le carezze ahhh in modo che sappiamo presto non lo vieni è perché lei vedi quella friscona guarda guarda che friscona guarda quella zabbana eh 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 eh